Kumpulan pengganas yang dibubarkan Jemaah Islamiyah JI Indonesia menetapkan sasaran untuk selesai menyemak semula kandungan fahaman pelampau dalam kurikulum sekolah-sekolah pondoknya dalam tempoh kurang setahun. Kumpulan itu yang bertanggungjawab ke atas rentetan serangan dahsyat di wilayah ini baru-baru ini mengisytiharkan pembubarannya. Koresponden Saiful Bahri Ismail bertemu dengan beberapa pemimpin kanan JI untuk mengetahui apakah antara perubahan yang boleh dijangkakan daripada pesantren kendalian kumpulan itu. Pesantren Darussyahdah pada zahirnya kelihatan seperti mana-mana sekolah pondok yang ada di Indonesia. Namun apa yang tidak diketahui ramai, pesantren di wilayah Boyolali, Jawa Tengah ini dahulunya pernah bersekutu dengan Jemaah Islamiyah atau JI. Para pengasasnya merupakan anggota JI. Pada masa lalu, pesantren ini disifatkan sebagai eksklusif, tetapi baru-baru ini ia menjadi semakin terbuka dan pasukan CNA berjaya mendapat akses kepadanya. Pondok pesantren Darussyahdah ditubuhkan pada 1994 dan buat pertama kalinya sekolah ini menganjurkan upacara Hari Kemerdekaan pada 17 Ogos tahun ini. Ini merupakan sebahagian daripada usaha integrasinya dan untuk mengambil bahagian dalam acara kebangsaan. Adnan, 17 tahun, adalah antara 3 pelajar yang dipilih untuk menaikkan bendera semasa upacara Hari Kemerdekaan. Beliau berasa gemetar kerana ia satu tanggungjawab besar, lantas lega apabila semuanya berjalan lancar. Mempunyai kebanggaan tersendiri bisa mengibarkan bendera di pondok yang sebelumnya tidak ada selama kurang lebih 30 tahun. Dan akhirnya ini baru kemarin bisa mengibarkan bendera. Pesantren Darussyahdah terletak di kampung Kedung Lengkong dan ia mempunyai hubungan baik dengan masyarakat setempat. Ketua kampung itu mengalu-alukan perubahan ke atas sekolah tersebut, terutama sewaktu Hari Kemerdekaan Indonesia baru-baru ini. Ini perkembangan yang sangat luar biasa, Pak. Pondok mendirikan bendera lah. Niku kan tidak mau dulu, tapi sekarang alhamdulillah dengan pendekatan yang sedikit-sedikit. Terus dibikinkan tiang bendera, ya toh. Terus pasang bendera. Terus sekarang kok bisa untuk upacara sendiri gitu. Wah, alhamdulillah ya. Perubahan ke atas Jemaah Islamiyah sudah berlaku sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Pada 30 Jun lalu, para pemimpin kanan JI Indonesia membubarkan pertubuhan itu. 16 anggota majlis kanan kumpulan itu dan para pemimpin sekolah pondok yang terkait dengannya sebulat suara bersetuju untuk membubarkan JI dan kembali ke pangkuan negara. Mereka berikrar untuk menyelaraskan kurikulum pendidikan JI dengan syariah Islam arus utama dan memadamkan kandungan fahaman pelampau. Ini termasuk membetulkan pandangan-pandangan dalam kurikulum tentang hubungannya dengan negara. Dulu kita memandang negara Indonesia ini bukan negara Islam. Tapi setelah itu, setelah kita mendalami, mencermati dari berbagai disiplin ilmu, setelah anak-anak, akhirnya ternyata tidak hitam putih Islam dan Islam. Tapi ada negara yang ketiga. Dia bukan negara Islam, tapi tidak boleh dimusuhi. Kita sudah memandang sekarang itu di Indonesia itu ternyata untuk menegakkan, melaksanakan syariat Islam itu tidak banyak dihalangi gitu loh Pak. Rakyatnya dan kondisinya tidak siap ya. Bukan karena negara ini menghalangi, kan tidak. Menurut para pemerhati, usaha seharusnya termasuk membuat perubahan melangkaui kurikulum sekolah. Keterbukaan mereka perlu diuji juga gitu. Kalau selama ini mereka hanya satu segmen pelajar-pelajar yang mungkin dari internal jaringan, apakah juga bersedia atau juga ada mix, juga harus membuka diri dengan pelajar-pelajar yang dari berbagai macam segmentasi kelompok Islam yang ada di Indonesia. Kementerian Ehwal Agama sudah mula mendampingi sekolah-sekolah pondok yang bersekutu dengan JI. Kementerian itu menghulurkan sokongan kepada sekolah-sekolah tersebut dari segi permit operasi, beasiswa dan menyimak kurikulumnya.
Di proses-proses pengimplementasiannya tentu nanti akan ada, mohon maaf bukan pengawasan, tetapi memantau kira-kira seperti apa implementasinya di lapangan, apakah benar-benar kurikulum yang disusun itu benar-benar diajarkan atau hanya sekedar tameng saja, bahwa ini kurikulumnya dari Kementerian Agama tapi kenyataannya tidak diajarkan. Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia mungkin satu perkara biasa, tetapi bukan halnya jika ia dinyanyikan oleh mantan anggota-anggota JI ini yang dahulunya memberontak terhadap negara. Terdapat jangkaan bahawa bekas anggota JI akan menyelaraskan usaha dan boleh menuruti perubahan yang sudah ditetapkan. Saiful Bahri Ismail untuk Berita Mediacorp, Boyolali, Indonesia.